Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai. So se qai sobu qo na bus stop, se qai qiri toka na lali. Io. E, karua, drau moce. Io. Io. Au vakabula mada, vakarau vakamoce tale tiko ga qo ni otioti ni nodatou veitalanoa qo na JM229. JM229. E, sa Roko Niki, drau bula vinaka. Basi ni Nasese. Basi ni Nasese, sini macala vei au, baci on tiko beka na route, Tovata Makoi, right, se Naveiwakau, Valelevu, se Nausori. Se kena tiko beka na bus stand. Se vei ga na vanua caucau viriviri tiko, Roko Niki. Io. Bula vinaka tale ga ni vei kona na draiva ni minibus vakadomobula ko TJ. Right. Na ka daumaka kina vei au o Niki. Io. O koya sega wale ga ni bus. E daumaka kina o Niki, baleta ni dau kauta ena vaka noqu bus card, qai tukuna ko Rocks, fala, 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 dam, dam. Sega, ni o koya sega. Vakalekalekataka na veitalanoa. Io. Dau ka dau vinaka kina vei au, o koya sega wale ga ni basi, oi. Io. O koya sega wale ga ni basi, tiko tale ga e loma na valenikuro, oi, na rumu. Na meteresi tu loma, ko sega tale ga ni lako i vale. Oi, sa dina. E, na ka set kina o Niki ya. Koya na gauna dau levu tiko ga kina na cauravou ra vodo tiko. Oi. Ni ra sa sega nodra vodovodo, sa dredre nodra lako i vale. Io. Era sa moce kece ga i ka. Kena ibalebale, e basi, ia e rumu tale ga, e rumu tale ga ni moce. Io. Ia na vanua ni vakasaqa, na vanua ni vakacegu. Ko qai vaqara restaurant. Io, o cei na basi ni Tacirua? Basi Tacirua vei Atu. Right. Na Wailoku Suva, Suva Wailoku qiri tiko mai o koya na siga ya. Io. Tukuna o koya ni ratou vakarorogo tiko mai na wase ni gauna Dredre Ga Mo Cegu. Era marautaka tiko. Io. Baleta ni ra vakarorogo sere, ra vakarorogo talanoa. Right. Ra veidredrevaki tiko. So ra kaukaua nodra dredre, lutu nodra falls. Era sega ni kauwaitaka. Sega ni dau veitomika. Io, mataka ra lai caka tale. Au raica tiko na turaga qo, out, na gauna ni, ko na gauna ni qito, Drua vata kei Kuruca. E sa qai qo, au sega ni talanoataka dua na ka ca. Okay. Au sega tale ni kasei tiko, ke au kasei tiko, iko sega ni tiko. Qo vakadodonu sara. Qo na ka kasei me rivotu. Au vakaraici koya tiko na yago tiko vei Eroni Sau. Io. E tiko tale ga vei koya. Au raici koya tiko na qito Drua vata kei Crusaders, au vaka tiko ira. Io. Au vaqo, ratou na timi ni Drua, kevaka sa sega qo na reserve, ko ratou kidacala, ratou kacivi koya wavoki tiko. Vakadua. Ratou ni loma. Au vakadua, au raica tiko na qito na siga, au diva wale ga me vuki mo CEO ni Drua. Io. Siko tiko na office. Ouch. Kila me signal mada ga. Io. Me vaka au ni ka, o ratou na qito tu ga e ka, au lako tale ga lai jiwa. Au vakasamataka sara ni tu tiko ga na qito, o Marika ga job tiko e. Marika, koya e yacana o Marika Vunibaka. Oi. E vakayaca vei Marika Vunibaka dau qito. Mataqali. Io. Ko sa qai vamuria na mai ni yavana na MC qo, Tereni, Tereni, le yaca na gauna. So. Qai lako dua na lakolako i ni seven check, ko sa cigi tu kina. Ui. Ia, se bera mada ni vodo waqavuka, sa ra qai medical check. Ui. Na veiwekani, dua na tukutuku levu. Sa ra medical check qo, ra through kece ra na vo ni veitimi. Io. Sa qai kau mai na nona ivola, volavola tu mai kina o doctor. Marika Vunibaka. Na yaca mada ga sa tukuna. Sa tukuna. Dear Marika Vunibaka. I'm sorry, you are not allowed to go and play for the IRB. The reason is, sa qai bracket. Qai vola toka o koya vakaviti, sa rui kabalavu na nomu taukuku ni yavamu, sega tale ni dua na butu e vuravura qo e rauta na yavamu. E Marika. Io, sa qai vola tale o koya. Io. Please cut your toenails. O nei, me qai musu vakacava na taukuku ni yavana me qai cava? O me rauta na butu. Me rauta na butu. Io. Qai vakasamataka, qai talanoa vei au o ratou na vo ni timi, ko ratou a, o ratou Jerry. O ratou Jerry qo. Io. Ka o ratou qai mai raica o coach na taukuku ni yavana. Io. Vei 3 na mita dua na taukuku. 3. 3 na mita? 3 na mita. Gone, sa vaka na jelijeli. Na vale turaga kei na marama, dua mada na noda italanoa lasa. Kila ni o keda ni da dau sota vaqo so na gauna ni soqo. Io. Da sota vakavuli oti. Dua na. OBs. OBs. Sa qai mai vaqo ira na gone yalewa da vuli vata. Ei, OG, bula. OG, bula, OB, bula. Sa ra soqo tiko qo ira na vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Io, keitou qori. Ra qai curu tiko ga ni vaqo ra dabe ga sa ra veikacivi sara tiko. OB, bula. E, sa, e, OB, au nanuma sara na gauna kedatou a science class tiko kina dua na siga. Io, io. Ko qai cudruvi ko Master Suren, nomu cavuta cala dua na ka. Fa tiko na veitalanoa. Io, dua na qase, ko e dabe toka mai matanikatuba, ko e sega ni kauwaitaka na OB se na cava. Ko e jibi kena suki tu ga. Ra veikacivi tiko ga na OB, ko e cuva tu ga jibi suki. Oti ga tarogi koya sara dua na cauravou. I, sega, oti ga vakalailai. Curu sara mai dua na qase. Curu ga mai dua na qase, sa rau veimarautaki sara ga rau. OB! E, sa dede sara, e. Oti ga sa taro sara ko na cauravou qo. Keimami veikacivi tiko na OB. Kemudrau, drau veicuvani, ni curu ga mai ko na qase ya. Kemudrau veikacivi sara OB. Kemudrau a vuli vata, io. Qai na nomu cauravou qo ko na tukuna dua na koronivuli vata QVS, se Suva Grammar, se Marist. Io. Kemudrau OB, kemudrau a vuli vata mai, tukuna, sa qai keirau a kindergarten vata mai. Ra OB o ira ni ra vuli mai RKS, o rau tale ga na lewe rua qo, rau vei kece vei OB. Io. Sa qai keirau a vuli vata mai na kindi. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, io, sa na cava tale i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Right, ni se bera, io, otioti ga, io, ni veisureti ga vei ira na lewe ni vanua na otioti ni siga ni Marist Sevens ni mataka. Marist Sevens ni mataka, kena, iko break, lako yani. Kena iotioti ni siga ni mataka, siga Vakarauwai, ena rara levu na HFC Bank Stadium. Na icurucuru ga, ke iko dabe, ke iko dabe ena ground, iko na sauma e $5. Right. Ke iko dabe ena dabedabe simede, iko na sauma e 10 na dola. Right. Kevaka iko dabe ena grandstand, iko na sauma e 20 na dola. Right. Ena icurucuru ni mataka me baleta na 47th Fiji Bitter Marist Sevens. Au tale ga na tiko na lai vaqo tiko ni lako yani, e? Keitou sa na cava i ke na veiwekani qo. Moniti. Dua na macawa ni Dredre Ga Mo Cegu, da na qai mai sota tale ena Moniti ni macawa mai qo, mai na 6 kei na 7 na kaloko ena yakavi. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Rocks Nabuta, ouch mama. Vinaka vakalevu sara. Ni kalougata, ni sa moce. Ni moce. Moce.